Ladak abang ke jirpo jirpi atum, guest atum. Alangbet pen aphi ilitum ako puthot alohi sarpo atum aphan kedeng pen mate kapachini mate karcho. Labangso angdeng chengpon lonang, lasi non abang ilitum kekan lang kekan paklang ponji. Alanglitum lo kekan pon non abang ke. Pha. Photo ini man. Ko. Alun abang labang. Alun abang copyright dokok ta theklo. Sitame try lang dei. Kadokave aphanta paklang han bor. Lapen ke arni aso pe char plak lapu na ke. Remix amatsi adi labang copyright do-i ne abine. Asap sap 1 minute ani copyright dokok ta theklo. Lapen neli kedo a-distance abang helo thik. Filal role dudun 24 ta audience atum abang asapso disturb chet lo, audience atum aphan amatsi neli dam achar pensi uthai dun bom ne adi. Neliphan nangpulo, adung pen uthai dun tha pu sitame neli tame audience aphan ta komatha ponlo. Neli ta Facebook lo sidi, amatsi neli ladak pensi cover dunlo, un-an ke nanglitum aphan paklang han bor-ipo. Laso alun abang ke, labangso alun abang ke dokok ta theklo tu. Copyright abang labang kan. Hai abang security ekdom pakka pik amatsi lo. Neli tame, neli si, neli alam ningje dun kronglo. Alam abang ke la copyright pen kapave-i aphan lo, copyright lake kapavedetji aphan lo neli abang theklo. La Karbi alun aban abang pulote avedet ta thek labang ke, tame la non akimi atum abang ke dokok ti. Oh, lata, labang dokok ta theklo, lata Hindi. Hindi atum ke aban ke kiri ke dokok, uthai dunlo. Oh, lang thudetpo labang ke. Ajo bang nanglitum chechar ne, chechar ne. Hindi alun abang ke. Aban ke kiri ke lo labang. A-box abang adi, ate rop tu, avedet ta theklo. Oh, lailo abang ke neli lam ningje dun aret. Nangkokpo. Tema. Deko. Lote neli ini upload nangpo. Kita uthai dun arni, kachingso dun arni, korlong ini, wala si copyright an, pavedetji aphan adi, neli bor. Oh, ding dong ong selo. Lahai an talon hon akimi Karbi alun ke hedi, copyright do. Lahai abang ke hedi, upload jongjong titi. Kami avedet ke, pavedetji aphansi bor-i dunlo hedi. Oh, kekan langmesen. Langmepik, kekan thekpik. Dodun vet vet lo. Labang ke mane anuet hadak si, lalu dun chong hadak si, okai dun avelo. Neli bang dunde. Neli bang diang kan kamatha le di disturb. Non abang ke jut-et lo, alanglitum kachesik pon adun seta. Sakau Sports, Sakau unit, SS unit ahin pen. Alanglitum lo. Kekan kapaklang pon, langmesen lo. Kapaklang pon atum lo. Si choro lo alanglitum aphan sitame. Si non abang ke, ilitum alohi sarpo atum aphan kedeng pon, karcho pon mate kapachini asai angdeng abang le cheng pon lonang. Lapu ke alohi atum lo mate pini dak final kejutsi khela angdeng kapajutsi arni alanglitum aphansi chohang ponlo. Ladak komat lone, komat ma lone, neli ta la-an chinine lang. Pini alanglitum lo. Satgaon High School playground along Satgaon Sports Association pen Club League Tournament kebi pon along chetong rapet mate nangchetongdun kadokave aphanta nelitum Satgaon Sports Association ahin pen asori sori choro ponlo lapen sori sori akardom pajirlo, kardom. Lasi pining 2025 aningkan nelitum West Cachar aron ateng pen mate order ateng pen nelitum Club League Tournament bi ponlo. Lasi pini abang ke final match mate angdung kiti arni pusi nelitum hok ponlo. Puthoi phit pusitame pini le kejutji lapu ta kali. Lasi pini final match along koloso team si champion ma, labang ke West Cachar Inter Club Rengbonghom Trophy alongsi chepatedun thu longpo. Lapen Satgaon Sports Association under club players kedo-an atum aphan pusitame nelitum selection angdeng dengponlo. Lapen la selected a players atum an aphan ke nelitum select pon pen West Cachar Inter Club Rengbonghom Trophy along alanglitum participate dun longji. Lasi non amat ke club kedo-an aphan ta la-ansi pachini pon chotlang. Lapen non nelitum Satgaon Sports Association pen kachopha pon mate aluhi atum pensi nelitum introduction mate karcho angdengsi nelitum dengpon thulo. Lasi lahelo jirpo jirpi atum, pini ladak aluhi sarpo mate aluhi guest, chief guest kachopha alanglitum aphan man peng mate isi man hot man pen kipi pon mate karcho pon pado ponpo. Chesik bomlo, nelitum non karcho angdengsi dengponpo aluhi atum aphan. Field abang ke lalo. School hem a-field labang ke. Ladak school a-field lo. Aphrang pen sitame pathu bom. Ne bihek ako pen tame ladaksi khela ponver titi. Sitame labang ke football a-field kali labang ke. Football pathu, ade football a-field abang ke. Ladak pen helo lang ha rong an do ladak Satgaon area along abang ke. Ilitum Rongkhang MAC Sir Longbison Bey alangliphansi chief guest hok ponlo.